oras sa DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Good morning! Ang pagrespeto migraray sa Indugabo sa lambang miyembro kan Sosyedad asin kan Familia ngunyan pong Lunes. Ultimo semana na kan Febrero. Talaga naman tumbado na ang 2 bulan almost kan primerong kan taon. Kami po minalaom na sa paghampang takan na kaaldaw na naman ini. Mahal na Diyos dapat permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nagsiselebrar ngunyan. Special mention ang dating direktor kang DTI Bicol and pag-iribata na digdi sa DCGB. Si Sir Diggs Aguilar. Siya po ang nag-handle kang programang Negosyo Time na. Director Diggs, happy birthday! Hali sa bilog na fuwersa kan PBN Broadcasting Network Incorporated. O PPAC dyan ha sa gabos na taga Barangay 16. Birthday ngo niya ni Director Diggs Aguilar. O dyan ba ang agi pasiring sa ano ito, sa may kanumay? Tama ba? Me gusta mi así. O gari sala sukwang ko, so mustra ko. Me gusta mi. Sagkod na kitang alas 10:30. Extano. Tingog kan banwaanan sa indong naantabayanan kasabay ang bilog na tropa. Ako po, si Pio Fernandez. Chief Tech Ramir sa Control Technical. IT si Jerome Nico Martinez. Yaon man dyan si Shia Leron. News Base, News Direct Mar. Angel Jen Razel. Jimos Barrios sa samong social media platform. Katuwang siyempre mayormente ang mga istorya dyan sa palibot. Kasabay ang Mega 4 Patrol. Ang sa kuyang tres compadre sa pangenot ni Chief Jimmy. Pading Al, Pading Jomar, Joshua Bino, and Henry Mata sa Manibela. Ecstasy. Extano. Sisa ito, Angel, so nasa retrato na nagpapa-indiksyon nin glutathione. So agom ni Senador Robin, si Mariel, na Rodriguez Padilla. Bako malamputi na kayan, adi. Ni Mariel, ngunya nagpa-injection pa ng glutathione. O di sabi baga kang DOH dahil basta-basta magpara gagamit ka iyan ta dipisil. Igwa baga nagkapara questionar kaan natangay ta nagpara pa puti ka mo na sumanga puti ngani ngaya minapasiriring digdi sa Pilipinas biyong nagbibiklad kan hita dyan sa kunyan sa beach, Chief Tech Ramir, nagbibiklad kan sa indang lawas, halos daay na ning bado, tangani isa ng umitom, maging brown. Kamo man daw. Siyempre, sumapaputi, sumaitom. Kaya nag-injeksyonin, glutathione.
Sumapa itom, sumaputi. Oh. Dahil na ngayon na kontento ka ng mga kulor. Kita ngaya by race and by genes, kunyang kita talagang mga color brown. Pero dahil manindo pag-question na ron, kung gusto magpaputi, kita gusto magpaputi, natural logical because maitom. Nauso baga iyan, igwa pa nga ni kaaning yung injection, pagkatapos pigtutumada, iyan pala, ng pagtumada kaan, dapat igwa kang kasabay na vitamin C. Sabi digdi, kaya da atabon si Kuya Ramir magmata kang nasa Boracay kami tapigabantayan sunag babalad na naka nopis. Good man, nopis? Sos Mariosep. Dakulon duman Chief Tech Ramir Managan. Nakabika ka na Daing pakilabot sa Boracay. Daing, walang iya ka, Chief Tech Ramir. Lunes na lunes sa imo. Atap dinamata ini Angel duman, ining lalaking ini. Talaga naman. Sa bagay, yung banagad-bagat. Mga gustong, iyan baga na foreigners, minapasiri rin di sa tuya. Gusto magtan, nakapo din na kaan, magtan, kan sa Indang Laos. And, ugmahon nga ni isindakaan tabi Chief Tech Ramir na ipipahiling bikini lines. Mga tala kan, bravo da kan sa Indang underwear. Tayo na sa ito sumaputi. Kadaklang kan lawas, maitom. Kunwari nga set up lang sa laptop sa programa ni VP Henry. Pero nakabantay na daa. Matibayan sa imo, Chief Tech Ramir, na cover up kan istorya, no? Kaya busy ka. Tabudon si Chief Tech Ramir. Busy na. Ay, ngayon para disturb. Nagatakod ako kaining mga konektor so nasa sala nga ni ngayon. So, pag susulsog kang konektor, ito pala, nasa sala so pag sulsog kang konektor, tayo tama so pighihiling. Ay, tabi, yan. Si Mariel na Rodriguez, paano gunman? Para mapatusok ning ito, glutathione. Nagparitrato pa buda. Pero maputiw na bagan tiba Chief Tech Ramir, si kunyan, si Mayi na Rodriguez Padilla. So agum ni top notcher, wonderful tonight, Senador Robin Padilla. Natayan ang sa tuyang tema niya, agang-aga man na Sus Mariosep. Maray na aga tabi ang sa kuyang numero sa mga nag-arantabay diyan sa satuyang palibot. Sabi niya, vitamin C, pigturok niya, hindi daw gluta. Sabi ni 6644. Yugun mo tabi good morning, Idol Arlan Bunggon, kan Buwang, Tabaco City. Perming nakatutok sa programa. Yan, maray na aga tabi. Sir Arlan Bunggon, kan Buwang, Tabaco City. Iyon so pasakat diyan sa Mayon Skyline Hotel, yan na barangay nindo tabi Diyos marhay na agaman kay Kapitan Kuing, si Kapitan Kuing na Espejo diyan sa Kulyat kan Daraga. O kaso nakaaging semana gari na pasyar kamuduman sa Hacienda Makasinag. Masiramon. Agdaman daw nindo ako tabi Kuing, mga noarin, Kapitan Kuing. Muya ko man makatan kaya na pigakaraon nindong direct from the farm. Makaong ka tapos sa imong pangtulak imbes na agwa de pataranta. Pwedeng tubig sa nabuda o kaya
So kunyan, so buko juice. Yan, sabaw kang niyog. Ano tabi? Mi asin. Mga no arin tabi, agdahaman lamang ako nindo Kapitan Kuing. Amigong King Reginaldo, Diyos maray na agaman tabi isa imo. Amigong King, sabi ni Amigong King, kan duman siya sa Florida, sa Miami Beach. Ang mga nag-uro-irigda sa beach, wara nakisaplot migo. Totally nude. Uyo man agad no. Sa Miami Beach, sa Florida, sa US of A. Ekstano. Biyo na, Migong King, talagang plus na tao, Ecstasy. Yan, Migong King Reginaldo. Happy anniversary pala sa indong dua, sa aga ba yun, Migong King? So sa indong wedding anniversary ni Mr. and Mrs. King Reginaldo. Yan. Advance happy wedding anniversary. Kung tama, Migong King, ang pagrumdum ko kang petsada, ha? Advance happy wedding anniversary sa Indo. Aram nindo si King haloy ini sa serbisyo. Duman sa US of A. Duman nagtrabaho ini. Bago nag-uli digdi sa tuyang lupang kinatitindigan. Kinatatayuan. Advance happy wedding anniversary, Amigong King, ha, kung sa agaso sa indong anibersaryo. Sabi ni Kuing, ni Kapitan Kuing, approve without thinking. Sabaw niyog papaping, taraman ko Attorney Ayan. Dai mo iba, vintage at makikapihon yan. Ang apod ni Kapitan Kuing sa samuyang News Director Emeritus, vintage. Makikapihon da. Hali benggit ang kapiduman ni Attorney Ayan. Puro organic pigugulay mi duman every weekend. Siram sana. Mga Sabado tabi, Sabado na hapon o udto. Puerteho na yan na tabi Kapitan Kuing. O di sige, doro-diretso na kita ka ni istorya dyan sa luwas. Tibaad lamang makwanta Chief Jim si Alcalde Chino tayong concern da sa tubig dyan na may nag-tek sa kanakaaging semana naga-ditinda sa supply ng tubig nagkakaperang lugar dyan sa Ginubatan. Diretso kita kan istorya mo na dyan sa palibot na sa linya si Chief Jimmy. Diyos marhail na aldaw, kumpadre. Good morning. Marhail na aldaw, padede ko sigurado kunyaon pa si Mayor Chino Garcia dahilan tan gabos ng mga alkalde going sa Metro Manila dahilan sa LMP convention tabi pade. Ay so LMP convention. O di dai makakunyan so alkalde ngunya namang aldaw, Dahil ko sigurado Oho. ko naghali na pero mahingo itong makota pasiriring sindaduan. Iyo importante May ito. pinapod. Importanteng pagtiripon iyan. Mauli ito sa Petsa 29. Webes. Day bali ining Huwebes tibaad lamang day matapos ang mga maabot na aldaw makakuang kita diyan. Although, concern managad sa tubig da kumpadring Jimmy. although nag-uran pa pade. Oho, Nag-uran pa. Uy palan Salamat tunon nga na sa Diyos. Iyo. So, anniversary pala ni Bigong King Reginaldo kan 23 o di belated happy wedding anniversary sa Indo. Kan 23 palan kan nakaaging Bernes. O sige, kumpadre Iyo. Jimmy. Sa mga dagdag niya tong bareta tabi pa de makonsuelo na an sa tuyang obserbasyon sa palibot, obserbasyon kan publiko. Oho. Ta kung ikumpara mo sa basketball, mantumana ang laban. Kan duwang aspirante Oh. para congressman, Oho. kan segundo distrito, entry kan Kito ko Oho. versus Kalinga ni Luria. Oho, anong nangyari dyan sa lugar mo? Nasakop pa kan segundo. Kung sakop bagan kamalig kan segundo distrito, Oho. poon sa Porok, anto sa mga sentro, sa dit na tinampo, darakulang tinampo, yaunaan darakulaon na mga billboards, ay mga litrato na pagwapuhan pati ang duwang personalidad sa politika.
Halos nag-inibungan, halos magkataning. Dahil nagtataning, unin makonsilo tabi pa de. Mm. Uning nahiling ko, haros gariman man talaga. Iyo. Uning pasiring tinampo crossing baga. Oho. Palaog ka sa barangay, Libod. Libod kan kamalig. An ngabil kan tinampo duwa baga. Mhm. Pag malaog ka sa mga barangay. May wala, may too. Yes. An ibungan kan tinampo, yaon ang mga litrato kan duwa. Ni Kaloy Andes Loria. Kang Mag-ibungan. kalinga sa ibong K2D, kito ko. Oo. Ang sa ibong naman, kalinga ni Luria. Oho. Pagkansilo, nakulo na. Yan, full-blown tarpaulin war. Oo. Yan, sige. Anong mga highway, mahiling mo dyan ang mga billboard ni Kaluloy, Oho. Luria. Iyo. Pag wala mo, may pelikula, ay may so pig-present ni Boss Art. Movie Guide, Movie Home Guide, Parade. Kalaon tabi pa de. Aram mo, kumpadring Jimmy, that goes to show yung seriousness, both, lalo na ni Kaloy Andes Loria. Oo, na talagang, uni ako, igwanin na, kumbaga, pagmauot na magrani sa Indo. Yan. Tapos, uninan konsilo pa. Mhm. Yaon, an litrato kan doa. Iyo. Ikot mariknom, Mhm. pipadaran ni Kaluloy nin solar light. Solar light. Uy, talaga, minaliwanag. Oo. Di, an iilawan ken. So tangod sa naman kan kanya. Kan retrato, kan billboard. Oho. O, di sa ibong, madiklo. Apitiritan man magpailaw. Igoning pailaw duman sa billboard ni Kaloy Andes Loria. Oh. Ang benepisyo ka ni sa barangay, siyempre. Yes, double purpose. Double purpose. Kung Oho. alimbawa, si Kaluloy Loria sa naan, si Kalinga Loria sa naan may ilaw, Oho. na solar. Mhm. Pag nagabuluntad ba gayan magpalsot, mag-ilaw? Iyo, pag maliwanag na ang saldang kanal daw, off na siya. Ah. O di, bata, nakapangurumoon, nakaulok. Gari man sa napigil, ilig sa ibong. So sa ibong pigilig. Gari interpreter mo, may ilaw ako. Di ba piritan man naman sa ibong? Mapailaw man ito. Siyempre, mapailaw. Sabi ko pa sa barangay, labis yan. Dapat nga yan, so may mga daing ilaw ng mga barangay, mga sityo, Oho. bugtakan ninda ki kuan billboard. So mga nagbubugta ki billboard. Mag-inibong tanganing doble na ang purpose igwan ng street lights. Man nga ni pade. Alimbawa ka magkalaban kita. Aha. Ika si Loria, ako si Kito. Aha. Nahiling tayo ka dun sa'yo mo. Sala niya. Boss, duman niya. Maliwanagon sa tangod ni Kaluloy. Aha. Hindi. Butangan. Parik nam. Dinahiling pagbangi. 24/7 dapat nahiling ka tamo. Yun na yung konsilo tabi pa de. Diyan sa may libod, yun, may ilaw, kumpadring Jimmy. So, billboard ni Kaluloy. Nakinonfirmar ko sa mga barangay captain na naraon ng solar light. May mga solar light. Yan. Aha. Yung totoo na nanawman din, pati mga simpleng ekipahe medikal. Yan. Tapos may point man digdi sa kamalig na yan para monitor sa na. Aha. Yan. Yan mga ilaw-ilaw na yan. Ayun, naghihiling ko na maray pa ang mantinasyon. Buda kung da ipipilyuhan. Si Mel na Baris Garapilido kaan. Yan in charge kan mga Nabaris. billboard. Si Mel. Hindi naman sa ibang si kung Kito Loria. Kito ko. Kito Loria man sa ko. Kito ko. Yan. Yun na yan pare. Mapaulo ka. Tan ibong na an tinampo baga. Wala to Mhm.
Yan na sinda. Gari sinda nagwe-welcome kan mga malaog, malawan. Yan, oho, sa mga barangay na yan. Oho. At least, ara mo, Compadre Jimmy, the seriousness is there. Kan mag-inibong naladong yan, lalo inining si Kaloy Andes Loria. Na uni po, igwamang kami nin intensyon na magkon sa indo magrani, as in, ihatag man ang katuyuhan na mag-iribanan kita sa mga maabot na aldaw. Ang kagayunan ka, taday man sinda kisabuagan ki maraot sa kapwa, sports sa nampahit. Sports na. Pag nagilingan nga ni Gidan Duwa ta magsabi magpadiman sa nain ay, di malas kayo pa di, binugtakan mo kayo. Dahil kayo nahiling pagpagi. Kansila sa nahin pa di, maray na politika di sa tao. Yan. Dahil rarautan sa na, dahil pagkarautan. Ito bagang so igwaning mga hinarali na tarpaulin ni Kaloy ka ito, ni Kaloy Andes Loria, sabi ni Kaloy, okay lang yan ta. Di na bagay ganyan. Sige sana nga ya, lalo na kung halimbawa sunabog takan talagang kaipuhan manahalion, sige nga ya, okay lang yan ta. We are nga ya, a law-abiding citizen. Di sa highway, may kanya-kanya man tabi pa de, kung sa dito rin binugtak, sadit man ang bibugtakan sa talagang pag dakula, dakula man ang saan katapat. Gustong sabihin kaan, di na ainot baga si Kaloy na Andes Loria nagbugtakaan. Gustong sabihin kan tabi pa ding Jimmy, Kaloy is now in the radar kan nagkakapirang political groups digdi sa Albay. Yan. Tan pinagsusunda na bako. Kagayonan pa din. Magbarkada. Iyo. Utong saro, ligdi sa kawalig. Sin-interview tapos ng Sudakulaw ng TV. Yan, oho. Kito ko ito. So saro, nagkampang manapadion, Luria. Yan, oho. Hindi po nga lang nilistorya. Mawaragan yan. Pero mabido, arambuga na to na tabi pa rin. Wala din perikunan. Iyan ang karahayan. Ano nga konsilo? Tanang, samo ka na pa di. Abo nga ka pa di. Samo ka naman. Aram mo, Compadre Jimmy, iniiunang bita. One time, nakahurong ko si Kaloy Andes Loria. Para Rias man sana. Mag-aramigo. Kan is the 2025. Ikaw na isa ning ko niyan. Parang unique na proposal. Inda kuno pangyari na kami ngay magpadi, mag-amigo. Kung mo yan ngaya, ako ngaya willing. Kung mo yan ngaya ni Pading Kito, ni Congressman Kito, tanag Congressman baga na si Congressman Kito. Kung mo yan ngaya, pag abot kang campaign period, for the very first time siguro kung magkaminuyahan kami, ako ngaya okay sa ko, mag-iiba ngaya kami sa barangay. Magayon na iyon proposal. Iyon ang ini first time, haloy ko na ining piga para romdom, iyo pala na nagpitik sa memorya ko ngunyan, kan makaistorya ko an si Kaloy Andes Loria, kang SD 2025, ining kaligan ni Loria. Pagayon baga ngaya, Papapi, it changes ngaya little by little, ang political mindset kan mga tao. Saro sa aspeto ngay kang political mindset, itong suhali unta so ati ngay kang karampanyahan. Tiba lamang. Ako ngaya, kung mapupwede, kami magpadingaya o mag-amigo, kung muya ngaya, mag-ibanan kami sa barangay. Kaming duwa mag-ibanan, magsunudan, magkuan sa auto, maglilibot sa mga barangay. O kung nabuo nindo sa ko, dumang kamo sa ibong, kamo sa ibong, sa kuya man kamo. Uni ngayan sa muyang plataforma. And he is serious with that, sabi ni kalinga ni Loria, Kaloy Andes Loria. Tapos aning pakan sa tao, mag-ianday ining baranga, ining pagkabaranga, unidad. Iyan ang saro sa gustong sabihin. Yan ang saro sa gustong sabihin ni Kaloy Andes Loria na magkaiguanin, kumbaga magkaiguanin panibagong mindset kung pwede. Kung kaya pa sa dalagang kang politika digdi sa Satuy, at least sa segundo distrito Kanalbay. Inda ko sana kung mag-change yan because ang complexion baga ning kampanya, Compadre Jimmy, as election draws nearer, medyo nag-iiba, naglalangkaw ang kunyang kaan, ang kumbaga karawat. Pero kung mapangyari, magayunon iyan na mga napiga po propose history yan pa de. History nga na history in the making. Kung baga, ipa-follow up kay kunyan, kay Kalinga, kay Kaloy Andes Loria, kung mapupwede, the very first time, makahiling kan duwang kandidato ka congressman, nag-iba-iba.
na magkampanya na pareho nagkuhan kang plataforma di Tapos gobyerno. magtribuna ka man duman sa ibong tanawan sa nakita tribuna man ako digde. Pwede nga ni ngayong sarong entablado, pagkataram Pwede kan saro, man. mataraman su saro. Yan. Sarabay-sabay. Iyan ang mga saro. And he is serious with that. Pareho itong pag-change baganing mindset na dahil masyado magparaasa baga sa mga politiko, dahil magparapanghagad, kundi ikultibar ang kakayahan kang kada saro na igwanin kakayahan na mag-abante ang buhay, gigiyahan sana, asin ayudahan ka na mga legisladores, arong nga kan mga congressman. Yan. Sige. Okay. So yan pare, ang mga to naglipana na. Aha. Isa kuan, maski simpleng tinampo, ityo, kuyaw na. Padarak magpun sa sarit may katapat. Oh. Pag nakula may katapat. Pag darakula ununod may katapat. Yan tari pare. Mga dagdag na informasyon Jimmy na salita di si Jimmy Nyon. Thank you so much, kumpadreng Jimmy, sa mga dagdag na istorya. Ali dyan sa luwa. Ay, sana arog sana ka ng level kan dalagan kan duang init. And ang saro sa nakaan, ngunyan tabi na gustong sabihin na, uyan, pigtatapatan na baga so mga billboards, mga tarpaulins ni Kalinga ni Loria. Ang gustong sabihin kaan, na kunya na siya, nasagap na siya kan radar, kan mag-inibong na kan sa ibong na mga political group, kumbaga iguana ng kagat. Ayan na po, yan. Na kunya na, namamati na yung presensya, namamati na yung seriousness kan kamautan man ani Kalinga ni Loria, Kaloy Andes Loria. May tarpaulin digdi, o tuman baga nagtararpaulin man, so grupo man ni dating congressman Kito ko. Yan, tabi. And in fact, yung grupo man ni Kalinga ni Loria, sige man kunyan igwasan ning parallel organization man na pinag-set up na composed of volunteers na yung latest nga ni dyan sa Rapu-Rapu. Ito bagang suna ko kumbinser man kan sa iya man na theoretical ideas and advocacies politically para sa political advocacies para sa ikararahay kan komunidad through legislation. Yan. Mga volunteers yan tabi. Sige ang pag-organizar man. And pagpaabot maning tabang sabot makakaya, although bako gayud kasing dakula kan ibang mga talagang kapable mas dakula na igwaning dakula o ng resources, pero iyan so itita o so kaya na hali sa udok sa buot kan grupo kan Kalinga ni Loria tabi. So yan na report ni kumpadreng Jimmy, man-tumanada ang laban diyan sa may segundo distrito kaya sa may Kamalig kan segundo distrito kan Albay. May mga hanap buhay kita nasa laog pa kita kan sirkulo halawig po ini dahil maghali oras Pilipinas, it's 9:35. An oras hatod sa Indokal, Pilipinas. Para healthy lungs, pacheck ka langs. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Beer, lakas ng tama, pero di wasa. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Tanduay, rum, 5 years. Tibay ng loob. Tibay, Tanduay. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, nor. Pag Friday na, Mongo time na. With pork cut. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano
Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services! AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Daming gusto ako mawasak. Bakit iinom ng tutulong sa pagwala? Mag-Red Horse Beer, magwasak. Ang bilib sa sarili, wag ibagsak. Ang galing ang dapat itulak. Wag padala sa daming talak. Hayaan mo silang pumutak. Sa katutak na pangarap, wag i-park. Wag wasak, maniwala, magtiwala. Inumin ng tama. Wag wasak, tayo, sama-sama. Lakas ng tama, pero di wasak. Red Horse, extra strong. The number one, pinito ang tama. Drink responsibly. Balik-balikan ng swabing astig. Tamang astig. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer. Drink responsibly. Pre, pag na-shoot ko tong behind the back, ultimate na ako po. Mega nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos ha. Ginga. Oh! Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang for as low as 1 peso, may chance kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa! May sarap ng isang buong manok! Na matagal na pinakuluan! Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola! Ang miti ng lasa. Ma! Extra rice pa! Nor! Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Masakit maglagari pag makulugan kamot. Pag makulog ang kalingkingan, damay ang trabaho, mati man kan pamilya. Mag-inom nin vitamin B kan Farex, kasabay ang tamang dieta asin ehersisyo. Tabang laban sa tusok, ngalay asin manhid. Tangaring excited ang mga kamot, Farexcited! Farex Vitamin B1, B6, B12. Farexcited! If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, kinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar.
Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. Ang Vitamin E Canfarex, 995 pesos per capsule, SRP sana. Kaya Oral daw. Ang Vitamin E Canfarex, 995 pesos per capsule, SRP sana. Kaya Oral daw. Farex D-alpha tocopherol acetate vitamin E. Ang vitamin E ng Farex. If symptoms persist, consult your doctor. Ako si TB. Akala niyo ba tapos na ako? Andito pa ako at 1 milyong Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang iwasan ng TB. Simple lang, tumigil sa paninigarilyo, mag-exercise at kumain ng tama. At syempre, konsul tayo sa eksperto, ang primary care provider mo. Pacheck ka lang! Isang paalala mula sa Department of Health at USAID. Pilipinas, para healthy lungs, pacheck ka langs. Magpakonsulta na sa inyong trusted healthcare provider. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Tabi Chief Tech Ramir. Diretso na kita ka na programa. Siyempre, may istorya pa kita sa luwas. Nasa linya, duwang sunod ining report. Si kumpadreng Al, what's happening man padi? Good morning. Hello, good morning. Yes, pade, good morning. May magagamit pang dakulang budget si Senadora Aimee Marcos sa COD 2025 hali sa pundo na kuta na para sa nasa 4Ps. Sinabi ni Congressman Attorney Jill Bungalon, kanako Bicol, Vice Chairman kan Committee on Appropriation, na 13 billion o 13 billion ang dinivert kan senador o kan senado, partikular ni Senadora Aimee Marcos, hali sa pundo kan 4Ps, pasiring sa ibang programa kan DSWD, siring kan AX, Assistance for Intelligence, asin quick response. Iyo ini ang ginagamit kan senadora para sa kampanya niya for re-election sa 2025 na dakulon pa daw ngunyan ang natatada. Pinaliwanag ni Congressman Bungalon na dahil man kutaanin problema
ta mapapakinabangan man giraray kan mga yaon sa barangay, lalo na ang mga pobre, ang budget na yan, alagad ang sakripisyo, iyo ang proseso sa pag-release kan four-piece budget. Iyo. Dahil may mga deficit na, meaning may mga pagkukulang na sa kutaan na allocated ng budget kada taon para sa four-piece, kundi nadidelay ang release ka ni dahil nga ni kan problema na kan DSWD sa mga deficit ninda, dahil nga ni sa tinipak digding alokasyon kan Senado hali sa alokasyon para sa four-piece. Gustong sabihin, kumpadre ngal, iyan bagang four-piece, igwanin budgetan kada taon sa General Appropriations Act, tuminipak duman yung Senado, igwanin nagibong paagi na makakuha duman, then human so gamit ninda, particular ni Senadora Amy, duman man sa man na, ano man na programa ito? AX, tapos AX. quick response, yan. DSWD man bagay ni. Yan, o di, sunag para kukuruntra para dyan, iyo man sugibo. Iyo man sugibo. Kaya na-found out yan ni na Congressman Jill Bongalon, kaya sisibot man mo niyang ipaliwanag. Ako ko lalo si Congressman Bongalon as Vice Chairman kan Committee on Appropriation, una paano ta masyadong nalaygay niya, nadidelay, unreleased kan para sa four-piece. Yan pala, na-divert sa ibang budget sa ibang purpose. Na ginagamit man ini kan ibang senador, lalo na si Senadora Amy Marcos, na yun daw ang proponent kan siring na pag-divert kan pondo para sa four-piece. Iyan baga kutaan na four-piece, kumpadre ngal. So, regular na iyan na nare-receive kan mga family beneficiaries dyan na talagang poorest of the poor. Kaya lang, parang kinuhaan, kaya kinulang na. Kumbaga kinulag, kaya kinulang. Oo, kinulag. Kinulag, kaya kinulang ta, ginamit man sa AX, buda quick response, kinuhaan sa pundong ito. Para may pampapugi man sinda naman sa kampanya ninda. Paano yan, kumpadre? Altayan baga nasa General Appropriations Act na yan, dahil pwedeng pakiaraman. May committee kaya sa Senado na nagkaigwan na meeting na duman nagkaigwang pagkakataon ng Senadora, ay nanapan ki diferensya so four-piece, kaya dito gari bako masyado perpikado ang implementasyon kani. Ito pala, ang purpose ninda, i-divert sa ibang programa para sindaman ang magpapogi sa tao. Naku, matindi na. Kanya, nagiging controversial yan bagang issue kan sa four-piece. Malangani, gusto na magagibuong ko tang suparte sa ibang kala sa gibagas, kundi malabo na daw mangyari ito. Na may problema man ang DSWD sa logistics ninda. Silang pag-release kung bagas na yan ito tao. Kaya yun na yan ang mga tundag kan siring na programa. Ito rin panganay dyan sa barangay mismo. May bareta baga na sa iba pigharali man so beneficiary ta. Kulang-kulang na nga sa budget. Ito palang tinipakan man kay Senado. Ay, nako. Kaya so yan ang mga dapat na magkairintindihan man kan iba. Primero, ikadua itong susabagas baga kumpadre nga ara mo, kung bagas ang itatao, it will be a logistical nightmare. Sisay para takad ka yan dyan sa DSWD, mabakalin bagas, pag binakal yan ng bagas, igwa na naman yung mga ngumisyon dyan. Pagkatapos, pag itinao mo sa mga beneficiaries, puwera de los ubos, kung kaipuhan ng kwarta, itong bagas na itinao, ipapabakalan. Ipapabakal tan na nga ipuning kwarta. Totoo yan. Di ba? And mapasiring ka diyan sa DSWD, marilinya na naman duman sa DSWD pagading makuning bagas para bagang nasa calamity stricken area kita. Mapagal talaga yun. Lalo ngayon kung sabi ni Congressman Bungalon, pala na kung mga isla baga. Yan. Kan rapo-rapo, katanduanes. Sabihin mo, bakal ka pakibagas digdi sa sentro, i-deliver mo naman sa rapo-rapo. Mapagal man ang baga. Nen ikadua, igilid tanan sa bagas, ining sa budget. Nata may
medyo nadidipisilan na ngunyan mag-download ta nabawasan na itong bilog ko ta na dati na haloy na yan na big tatao dayaday bagan implementasyon ngunyan na problema lugod. Iyo yan ang feedback namin pa din na Congressman Bungalon kaya nga nabig kapaliwanag na isang tao kumbaga pati sinda na dadamay man ta. Iyo. Nga tangay talo yun ang release. Ito pala kulang-kulang na sa budget. Naku, sige. Naninipak na kan ibang politiko Naku. para sa diri man napapugi para sa re-election sa 2025. Roger to that. Ayan pa din mga informasyon pa digdi sa lawas. Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadre Ngal. Matindi. Aba, nagruluwasan na itong mga daitan nagkakairinisiyan darakulang kawat. Bultadahantan mga report na yan taod-taod o kaya sa mga maabot pang programa. Mientras tanto si Joshua, good morning. Yes, Sir Pio, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta, ibinalyo sa Tabaco area, itong dapat kuta na sa Legazpi Port Madoong nasarong vessel, kargado Sir Pio nin mga coal. Binitabi Sir Pio sigun kay Aquiles Galindez, tagapagtaram kan na Philippine Ports Authority o PPA Bicol, matapos na magbutwa ang nagkapirang concerns duman sa dapat kuta na maduong na vessel. Dahil ang medyo may parong buda so alpog nakakaabot sa mga residensya, partikular digdi sa mga coastal areas kan na Legazpi. Iyo ang Joshua, so nahihiling dyan baga sa pier ka ito na naka-standby na bulod-bulod karga kan sarong dakulao na barko? Roger to the tabi, Sir Pio, dakul so karga niya kaya sabi nga di kaniba, nakakaabot ang kumbaga burbati race pag may na kusugan na paros, nakakaabot sa mga residensyaan, mga oral, buda may diit na parong. Bako sanang diit ang parong kaan tabi Joshua. Ka ito nangyari naan kan mga nakalihis talagang masusuka ka kan parong. Correct. Kaya nagreklamo Sir Pio, nakaabot man siguro sa lokal na gobyerno kung kaya sa palap ta kay Galindez, nagkaigwa na palang Sir Pio na pagguroron ang lokal na gobyerno kan na Legazpi kasabay ang Philippine Ports Authority buda ining good found na may sadiri kaining kargamento tangani nang maibalyo nin separadong o ibang tier dahil nga nito nagreklamo sa nagkapirang mga Legazpeños ini palang kaya nakargang coal pig-import pa ni Sir Pio hali sa Indonesia. Sa laba kan biyahe pasiring digdi sa Legazpi minainit dabo da minauran talagang yung minakaw sa punata minakrear nin na bako magayon na parong ining naunang bito ng kargamento. Naging yan kanakalis na mga tao, naging full-blown issue yan. Ngunyan nagkurukul pa, then igwa naman kitang nahiling kanakalis na semana, ining weekend, nakaparada na naman, naka-queue, kumbaga, dyan sa haranina sa pier, nakuya na naman niya ako, so coal, maitumon yan. Pag binauran, tapos nagpupong ng magmaramara, so nagdudumig-dumig na sa nabaga, iyan na sumasalinggayang amoy. Dahil mo kaya talaga, may naghiray lang nga dyan ka ito, na pinag-attribuer, or dahil man na patudayan, dyan sa may Victory Village and nearby barangays, na nakamarate, kan haloy na pagkakalanghap, ninda kan halimuya kang kaitong mga nakalis na taon. Although dahil man napatunayan, pig-attribuer lang duman. Kaya palang sabi mo nang Sir Pio, talagang makalibong-libong nga. Makalibong. Talagang masakngap mo nang gan. Kaya sigun kay Galindez, sa parte kan na Philippine Ports Authority, basta may nagbutwa na mga concern, talagang gigibuanin medyos na maiharayo sa mga dakol na residensya. Kaya sa pag-meriting kay Baso LGU, buda ining good found na pag-uro ng Sir Pio na maibalyo duman sa may Tabaco area. At sa presente, yaw na duman so vessel karga itong mga gulping mga coal. Ang problema naman kung duman naman sa Tabaco magreklamo sa mga residensyas. Iyan ang papaano ho na yan. Iyan paano na coal saro yan sa mayor na ingrediente apoy kan iba na pigadara dyan sa palanog pigagamit sa pagprodusir, pagproseso ni simiento. Kaya yaon na dyan na regular ang doong kaan na sa satuya. Natsitsimpo pa na
ang direksyon Camparos, pasiring sa Ligaspi, sa diyan sa may Victory, sa sentro. Amihan. Yan, nako, sige. Kaya masabi man na medyo na-resolveran dito sa Legazpi, dito sa nasigurado man ang Sirpio, pagamot naman sa tabako. Roger, sige. Alright, sabi Sirpio, kaibahan ko sa mga intern staff from DU and si Moy Mata sa Mobile, Joshua Pino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali diyan sa siyudad ng Legazpi. Anong advice, Chief Tekramir? Medyo alanganin ba? Si kumpadreng Jomar, ibaba mo muna ang telepono, taygong hanap buhay, tapos babareta si Angel, dispes hanap buhay na naman, pakalis kan mga yan, ikang priority. Diarrhea! Tagal sa banyo! Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Pre, pag na-shoot ko itong behind the back, ultimate ako po. Mega nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo, habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos, ha? Ginga. Oh! Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang. For as low as 1 peso, may chance kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Polanggi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Polanggi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Polanggi, kay mayor nonoy kap. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alim. Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:01. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Madistribuir ang Department of Agriculture nin mga pisog sa Western Visayas asin Ilocos Region asin mga planting materials naman para sa mga high-value crops sa Zamboanga Peninsula. Katuyuan kay ni na matabangan ang mga paraoman na makabangon hali sa danyos asin pagkalugi dahil sa dry spell na kausakan El Nino. Pigpupunan naman kan ahensya ang cloud seeding operation sa Region 2 sa pakikipagtabangan sa DOST Pag-asa asin Department of National Defense, Philippine Air Force. Pigtatabangan naman ang mga paraoma na makapagtanom nin mga pananom na iyuan nagilaban sa tagmara asin nagkontrol o pagkontrol kan peste sa mga lugar na may hababang level kan tag-uran. Basta pinakaultimong bulletin kan El Nino, uminabot sa 357.4 milyon pesos ang danyos asin pagkalugi kan mga umahan sa Ilocos Region, Mimaropa, Western Visayas asin Zamboanga Peninsula. Nasa 7,668 naman na mga paraoma ang apektado kaini. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited, Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, San Miguel Pale Pilsen. Sarap, laging kasama. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung daing maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Proto-Martyr Parish. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmuk na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Natatabang na puong baga ito, sinda kita ika-apo biko, na matita ang totoo
nangunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Ibang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaibang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Na-experience mo na ba ang ganitong energy? Energy! Naku, nag-crash! Eh yung ganito? Energy, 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 energy! Ay, palpitation! Baka di yan pang everyday energy. Dapat Healthy energy! Mag-Enervon! Helps unlock healthy energy na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Ikaw, healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw! Alagang Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Idiretso taan dalagan kang programa. Na sa linya man si Kumpadreng Jomar. Kumpadreng Jomar, thanks for waiting. Go ahead na. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. 81 mga bagong CCTV camera ang ang binakal kan lokal na gobyerno kan Tabaco asin ikinabit sa baliduang pasibilidad kan syudad. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Madam Eileen Basco, ang IT in charge kan lokal na gobyerno kan Tabaco. Sinabi ni Basco na digdi sa 81 kamerang ini, ang 49 cameras ibinugtak digdi sa wet market building kan Tabaco supermarket, pati naman duman sa Toda parking o tricycle paradang kan mga tricycle digdi sa syudad kan Tabaco. Susugsa sa iya na sa paagi kay ni mamomonitor mismo kan duman sa market administrator iguang monitor ang mga CCTV cameras na ini, pero ang main control anion manggiraray digdi sa City Hall kung saan ang namamayo ka ini si Madam Eileen Basco. Apuer kayan tabi pa rin, Pio, duman sa 81 camera, ang 32 digdi ibinugtak duman sa Tabaco City Youth Home sa Barangay Uson, sa harayong barangay sa upper barangay kan syudad kan Tabaco. Initangani mandaan na mapakusugan seguridad sa nasabing lugar asin mamonitor man ang aktibidades kan mga aki na yaon duman na nag-i-star sa youth home kan syudad kan Tabaco. Siring kan sa merkado publiko asin sa parada kan tricycle, ang CCTV cameras duman sa youth home na nasa yung barangay kontrolado man giraray kan City Hall sa paagi kang internet connections. Susug kay Eileen Basco, igwa pa sila ang planong babarkalo ng mga CCTV cameras para mabuktukan pa ang iba pang mga importanteng edifisyo asin pasilidad kan syudad kan Tabaco. Yan. Tabi pa din mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya halin dyan sa luwas. Dagdag na fasilidad technical kan syudad nin Tabaco. Magayon iyan tabi. Ang sa tuya sa naman dyan na take is that sana sa monitoring center, igo talaga ning nakatutok dyan na persona 24/7. Ano man na remalaso, automatic mahiling ninda, i-zoom duman, huguton so frame na ito, kung igo nangyayari, apod tulo sa pulis, apod tulo sa pinakaraning otoridad. Bako itong so tamili may CCTV na mga Chief Tech Ramir, yaon lang dyan.
nagaro sa napasini, pero daing naghihiling, bako. The purpose is, may monitor dyan, may tawong naghihiling. Bako, bakong sumay, mga screen dyan na nagkakabaranga-banga, frame by frame, daing nag-asikaso, siging irestoryahan sa monitoring center. No. Naghihiling kan kada frame hop, ano ini, regular kan dyan, normal. Ano ito, ugari may ribok naman, zoom tulos. Tapos apun tulos, police, ito, puntan duman, taiguning kararibokan, araw kayam. Tasayang kang kunyan, sayang kan teknolohiya, asin sayang kan kwarta kan tao, kun pag-abot dyan, igwang kwarto, monitoring center, opo, magayon pagdangogon, pero dahil man nagmamonitor, taso nagmamonitor ito, turog, o kaya nagsi-cellphone, nagsuro sigarilyo sa luwas, paano ka mo makaresponde ka? Yan, tabi. Yan. Dahil tapigataram na araw ka nang nangyayari, pero piece of advice lang yan. Minaburil ta sa natabi, Chief Tech Ramir baga, pag hiling duman sa TV, kung may nangyaran niyang krimen, bako, mahurugot, i-rewind. Kung may nakabantay, minutos lang o segundos lang ang distansya, anong kararibukan niyo? Hugot yung screen, padakulao na, may kararibukan. Pulis, apudan, BHF, o apuduman, dalagan tulos. Pero kung dahil nakabantay, paano ba, ano kasurin yan nangyari, kasurin, anong oras? Saka pa sana ma-rewind kan VCR, kan so na record na kunya na insidente na. The purpose is not being served kung arog ka yan. Tayan bagang mga monitoring centers naan, ang purpose kan is to, sabi na nga ni, react immediately. Kung igwanin incidenteng nangyayari. Pero kadaklandig di sa tuya, pero dilos ubos sa mga monitoring centers na yan, kan mga CCTVs, saka pa sa na mahiling, pag nagre-rewind na kan pangyayari, o ano pa man, o paano nin dumadakop tulo so culprit, so nang habas, so nang ligis, so gabos. Not unlike kung may naka-monitor, yan, pagkuhan tulos, ano ito, gari may kararibukan, dumano, hop. Ma-click lang duman sa switchboard, huguton, para zoom, yun lang muna ito. I-report tulos sa pinakaraning outpost kang police. O di, madali, tabi, no need to rewind. Makaresponde tulos ang police, tabi, o ang otoridad. Matabangan so nga ipo. Ayan po ha. Pero magayon po yan, sa mga lokal na gobyerno, tabi. Good morning dyan, yung may mga CCTV monitoring station dyan. Parang sana po ka na dapat ninugibuho na yung talagang may nagbabantay tanganing maisiyan na tulos-tulos ang nangyari asin makapag-responde ang authorities for the protection of both lives and properties. O sa aga hindi marano igwanin na parang rollback pero sentimos lang yata sa presyo ka na petroleum products, sentimos lang tabi. Katiting na kunyan, katiting na rollback sa tuya mga presyo kang produktong petroleum. Pero maski na nga ni itabi. Yan. Medyo mamurumundo pata iyon na nga ni ibaga yan. So mga research na nagbuburutwa kaso nakaaging aldaw nahiling ta na ini na ang Pilipinas da baga duman man nga di sa pinag-share ni Endimar. Ang Pilipinas sa bilog na kinaaban na gayud o sa bilog na Southeast Asian region iyon number 1 na importer nin bagas. Medyo kunyan dai ta matugod kung nata we the Philippines being an agricultural country. Pag sinabi tang agricultural country, kasabay na diyan yung sa dagat, sira, gabos. Kapati na yung sa kabubuldan, kabasan, pananom, maritatas, gulay, bagas. Pero ang Pilipinas is the number 1 importer nin bagas. Iya ang padigdi sa tuya. So, International Rice Research Institute, yung IRRI, IRI. O sa inangan itong IRI dyan, basta sa Central Luzon iyan, nalingawan ko lang po so specificong probinsya. IRRI, International Research Institute. Ano po ang yaon sa International Research Institute? Digdi sa to nag-aaradal ang mga agricultural technologists, ang mga agriculturists,
hali sa man iba-ibang lugares, lalo na ining kataranintang lugar. Nag-aadal kung paano ang pagpatalubo, pagpadakul nin bunga nin paroy. Kung paano ang pagpatalubo nin paroy na maski diit san ang tubig na nagwawa-wa. Kung paano ang pagtalubo kan paroy na sobra man ang tubig baha. Digdi sa tuyan pinag-aradalan. Pero how come na kita number 1 importer nin bagas? Na dapat ba kunta na takumo digdi sa tuon nag-aaradal, gustong sabihon yaon sa tuya ang siyensya, yaon sa tuya ang teknolohiya, pero kita ang kikulang. What's happening daw tabi? Agricultural country kita. So, sa Los Baños, yan, tama, Endimar. And Angel, Los Baños, Laguna. Yan. Iba man itong sa Central Luzon State University, yung CLSU. Yung sa Los Baños man ito, yan. Agriculture man ito, Institute. Thank you so much, Endimar and Angel. Iri, sa Los Baños, Laguna. Diyan nag-aadal ang bilog na kinaban. Rice production, palay production, gabos. Pero ang Pilipinas, kulang sa bagas. Tapos nag-importar pa kita ning kunyan, ning galunggong. Uto na. Tapig para dakop na kan mga Chinese. So galunggong, dinakop sa dagat ibinugtak sa lata, pipabakal sa to, mahal. Tapos so galunggong daw, mga singkit. Naging singkit. Ay nako, we are the top exporter nin bagas. Okay, importer nin bagas. Bibakal niya ang bagas sa ibang nasyon. That's the irony of it, tabi. Sa tuya sa Pilipinas, na rin daw kita makakakuanin tama man ang gadiging sistema na sa tuyang nasyon. Sandali may nagpaabot ning kuan. Kagawad si Kagawad Kuing, agapon ko kaya dyan paano Kuing kapitan. Yan ang apod ko dyan, Kapitan Kuing, kagawad na si Kuing yan. Oy Kuing, yan na katudan ning apod dyan, Kuing na espeho. Yan, salamat po. Los Baños, Laguna, Suire. Salamat tabi, 7035. We are the number 1 exporter kan kunyan, kan bagas sa bilog na Southeast Asian region. Daog na nga ikita kan Vietnam. Pero masirang bagan Vietnam rice, pasintabi sa mga nagkakaon. Kang nakaduman baga kita Endimar sa Vietnam, iyan na makabasan. Ang nayaraon dyan, anong yaon yan tatabunjing, Chef Tekramir, sa Vietnam, yan makabasan. Anong mahiling mo dyan sa Vietnam? Mga pansyon? Iyo, bako sa karaw, pasintabi sa nagkakaon mo, nagluto mo niya. Inda kung igwas indang kultura pa anong nakagimatahan na, yan ang sa indang mga gadan, piglulubong dyan sa makabasan. Ay, naku, yan, nangaya-kaya sana, daing plano, kung sain sana, o daing sulinya-linya baga daing kung sain sana. Inda kung nalingawag ko kung natataro ka ng igo nag-explicar kan sa mo kito ka nakadumang kita sa sarong communist state. Ang Vietnam baga is a socialist or communist state. Yan, nakapasyar kita duman sa sarong estado komunista. China, Vietnam. Yan. Communist state yan. Yan sa mga highway nakabandera. So, yan na bandera ba kan garo CPP, NPA, NDF. Yan na pula na igoning so martilyo budaso pangkarit. Yan. Naabot tayo na Vietnam na yan. Pero may mga beer house man duman, Chief Tekramir, mga magayon ng beer house. Buda maray duman magkunya. So, chiring baga so, magpaistira. Yan. Mga sabing therapeutic massage. Yan. Pero communist state tabi yan. Ang production nila dumaning paroy talagang mahiwas. Pero yun na nga niyan, nangaya-kayaan pansyon duman sa kabasan. Dahil ning plano, kung saan sa nakabugtak pa sa pipabayaan sa nagay kan gobyerno tayo so nakagimatanin da. Yan po sa Vietnam ang sistema. Nag-importar na kita ning bagas diyan sa Vietnam. Pero digdi sa to nag-aradal sa indang mga technologists, mga agricultural technologists.
maging yung sa Thailand, mga taga Thailand. Duman sa Thailand kay ito, igwanin napasyaran kami, dinara kami ni Madam Brenda sa sarong agricultural area. Aramuan paroy duman Chief Tekramir, igwanin tinanong duman na kayang magtalubo sa baha na sobra sa 5 piye ang tubig. Ang nag-harvest nga ni, nagbabangka. 5 piye dito 4 piye. Nagbabangka. Tayo ang pig-adalan nindaan mga variety naan. Hinapot mismo mga technicians duman. Sa inka mo nakaukod kan teknolohiyang yan. Ngayon sa Pilipinas. Wow. Tapos yan na pasiinan kan bagas, yan na butil kumbaga sa Tagalog. Pipahalaba ninda yan. Bako susara dito sa pipahalaba na talagang maging dasok sa nutrisyon. Muna dakula ang kada pasi kan bagas. Yan. Ito flood resistant ito na paroy na pinasyaran mi. Okay, nagbabangka talaga so mga technicians so nag-aani, nagbabangka. So disagwan sa na design man para sa araw ka itong katuyuhan. Bako so dakulaon na bangka. Parang sibid-sibid sa nabaga. So ani bangan ibakan. So anapod kan sa mo kasko. So daining katig kasko sa nakakasko, 2 persona nagasagwan, minaagi sa pagultanan kan tinanom na anaparoy na haralang kawon. O, baha ngaya kaya ining mag-survive sa baha. Kaya mayaanihon. Kung ngaya drought uni man subarayati, igwa man girara ning anihon, tabuhay man girara itong paroy na ito. Yun na makonselo. Saing ka mo nag-aradal? Pilipinas. Inapot mismo. Technicians ruan ay nako tabi nya nag-import Thailand yun sa Thailand, that was several years ago sa Thailand tabi yan na istorya ko na naokudan man pati duman sa kunyan sa Vietnam. Hoo-ha! Sabi man din ni 0680, dapat po kaya aligned man sa tinapusan tiga-assign san Pangulo. Di ko po aram kung uno tinapusan san mga sekretary niya. Halimbawa sa agri-sector an italaga tapos agriculture or related program. Sa DepEd teacher ang italaga. Di man matatawan ng solusyon kung di man naintindihan ang problema. Number 1 importer, ka-ironic man bang pandigdi sa tuan IRRI na palibutan kita kidagat pero naga-import kisira. Di man pwede na mag-asa sa importasyon. Paano kung may mangyaring krisis sa kinaban? Di na kita maka-import. Di nga kita, digdi sa Pilipinas. Tama, good point man. Paano kung makaigo kita ng krisis ang kinaban? Di kita magiging self-sustaining. Sa opinion ko po, sa tao man sa daan solusyon, magboto kung sisay ang karapat dapat naintindihan ang problema kina may realistic na solusyon bako kung sisay ang popular amuan iboboto. Hilinga kung sain kita ngunyan. O yun na pinagasabi ta. Tama, good point man ini na kunyan. Kung magkaiguan ng pangkinaaban na krisis, dahil kita magiging self-sustaining ta, puro kita importa. Ay, nako, siyempre itong sa mga pinag-iimportaran taman kaiyan, ipapasiguro man ang pagkaon sa indang lugar o paano na sa natabi kita ka na. So sa Central Luzon, gari, so sa Muñoz Nueva Ecija, ito Serpio, inda kung tama ako. Yan, so sa Los Baños Laguna, yung IRRR, tapos Central Luzon, sa Muñoz Nueva Ecija, yung sa kwan ito man, yung sa CLSU, Central Luzon State University, Agricultural University man ito. Salamat po kan sa ido pagantabay, mahal na Diyos ang magbantay, ang masunod tulos, dahil magali ha, si News Director Bardila, masunod tulos. Ako man po, si Pio Fernandez.